Horas, let's go to Lake Toba. Air terjun Ephrata. Kita lanjutkan perjalanan kita menjelajahi setiap sudut Danau Toba. Kali ini kita akan ke air terjun Ephrata. Air terjun ini terletak di desa Sosordolok, Kecamatan Harian. Kita memerlukan waktu 15 menit dari Menara Pandang Tele untuk sampai ke air terjun ini. Dan menempuh perjalanan sekitar 20 km dari pusat Kabupaten Samosir. Sayang sekali jika tidak singgah sejenak untuk mandi air dingin yang turun langsung dari bukitnya. Come on, let's go to Lake Toba.